Coucou les petits loulous. Aujourd'hui, Émilie lit Perdu. Perdu était un petit chien solitaire qui n'avait nulle part où aller et qui ne possédait rien à part son foulard rouge. Perdu. Ce soir-là, le ciel était sombre et les gémissements du vent se mêlaient à ceux de Perdu. Perdu était un petit chien solitaire qui n'avait nulle part où aller et qui ne possédait rien à part son foulard rouge. La pluie tombait sur sa fourrure noire de nuit. Sous ses pattes, l'herbe était glacée. Perdu suivit des yeux la chute d'une feuille à travers les airs. Il la regarda se poser sur l'eau dans un murmure. La feuille se mit à danser, tournant et ondulant dans le courant. « Cette feuille a trouvé sa place, » songea Perdu. « Et moi ?» Il décida de suivre la feuille qui dérivait à travers champs, à travers bois, à travers l'herbe rase et l'herbe haute. La nuit s'estompa, le noir devint bleu, et le soleil commençait à briller. Brusquement, le doux ruisseau accéléra sa course et s'éloigna de Perdu, emportant la feuille hors de sa vue. Sous ses pattes, le sol changea. Sur le béton de la ville, ses griffes faisaient tic, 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 tic. Les gens couraient et s'agitaient en tous sens. Chacun était attendu quelque part. « Je dois trouver où aller, » pensa Perdu. « Je dois trouver ma place. » Il chercha toute la journée. Dedans, dehors, dessus et dessous. Il n'y avait pas de place pour Perdu. On lui criait « Va-t'en ! Fiche le camp ! Oust !» Pauvre Perdu, ses pattes étaient fatiguées, ses coussinets meurtris, son estomac grondait et gémissait. Perdu se faufila à l'intérieur d'un restaurant. Des voix joyeuses créaient une douce atmosphère. Tic-tac, tic faisaient les couteaux et les fourchettes. La nourriture sentait merveilleusement bon. Splatch, bam, clang. Voilà que les gens se mirent à grogner et à aboyer sur Perdu. « Vilain chien, regarde ce que tu as fait !» Perdu sentit dans son dos la vitre froide contre sa fourrure. Il n'avait nulle part où aller. Il se recroquevilla et trembla jusqu'à ce que, effrayé, il gronda à son tour. Effrayé, il grogna. Effrayé, il aboya. « Quel horrible animal !» crièrent alors les gens. « Sauve-toi ! Cours !
Ne t'arrête pas! Pauvre perdu! N'y a-t-il nulle part où il puisse aller? Quand enfin il s'arrêta de courir, il se trouvait dans un parc, au milieu de très grands arbres. Il traça un cercle sur le sol avec des pommes de pin, des cailloux, des feuilles, et se coucha au centre, petite boule tremblante d'inquiétude. Une feuille tomba doucement sur l'herbe, et Perdu leva les yeux. Une petite fille se tenait devant lui, son foulard rouge dans les mains. « Est-ce à toi ?» demanda-t-elle gentiment. Perdu plongea dans le regard tendre de la petite fille alors qu'elle nouait le foulard à son cou. Soudain, il se sentit en sécurité. Ensemble, ils se levèrent et quittèrent le parc. Perdu a enfin trouvé sa maison. Si tu as aimé mon histoire, abonne-toi. Et si t'es abonné, n'oublie pas de liker.